Kan kenapa sih jadi ribut begini, Kak? Jadi urusannya urusan yang ini juga masalah Pak Amir juga. Pak Amir yang mau hajat, tapi anak dia kan sebelahnya Pak Amir lagi sakit. Iya. Si Mamat itu yang tabrakan itu. Tabrakan, rupanya babak lu udah dibungkus kayak apa? Masa di Pak Amir rame-rame? Nah, sedangkan neneknya lagi sakit. Pak Amir rame-rame? Iya. Emang apa? Anaknya lagi sakit, Anaknya tabrakan. sakit. Mamat, tabrakan motor, 3 hari minggu. Lu mah mati tuh. Murah, murah. Beres itu mah beres. Bapak, pulang. Ini mainnya siang, nggak malam, main siang ini mah. Iya, biarpun mainnya siang kan Pak Bodong itu namanya keramaian. Nah, hiburan, ngibur masyarakat, ngibur kita ini juga. Yang sedang dibicarakan ini masalah izinnya. Ya kan tanggung jawab pelurah kan? Ya justru ini tanda tangannya, tanda tangan si Mali. Lah, ini gimana urusannya? Udah berani-beranian nih. Nimpuk tanda tangan. Bagaimana lu? Emang lu atasan pelurah nih? Enggak, saya datang ke kecamatan, Pak Lurahnya, saya tanya Pak Lurah kemana? Katanya ada rapat di wali kota. Habis? Katanya wakilnya belum datang. Bang, tenang aja, Bang. Susah. Lu mau kemana sih nih? Ya kerja kalau ini selama ini enggak. Lah nyodorin dari sini aja nggak usah muter ke sana. Ini urusannya gimana? Nih. Urusan gimana nih? Ini Pak RT sudah cak masalah kesenian, mainnya siang, nggak jadi malam. Ya maklum dah tempatnya sempit Pak Amir. Itu bagaimana itu hiburan? Jadi Hah? dari Pak Amir 500. Nih jangan bikin malu lagi nih, bikin malu semua nih. Oh, hiburannya namanya Bodong. Iya. Oh, ini lepas nih udah ini udah. Saya Kalau saya juga malu sama masyarakat, apalagi yang punya rumah. Ya Pak. Ya. Pelan aja ya Pak. Emang orang lagi takut digertak-gertak dulu. Saya kira kalau masalah ini sekarang si Mali ini harus ada pengantarnya. Tuh, dibawa lagi. Bakalannya nih. Mau diupahin sejuta, kemarin gue mau udah. Lu main tanda tanganin aja. Mainnya siang tuh Pak RT. Siang. Ya Pak Lurah. Mainnya siang. Jadi nunggu Pak dia RT, sudah. biar saya. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Wah, bagaimana sih ini Pak Lurah? Saya nggak kira deh kalau begini kejadiannya nih. Kenapa? Ada apa, Bu? Pagi datangnya pagi. Pagi-pagi datangnya udah tabuan dah, jangan takut rame banget pokoknya. Apaan? Orangnya. Ini memang Anak siapa? saya nih. Ini Anak saya kan lagi babak belur. Nah, terus? Udah masa di rumah Pak Amir wadain itu hiburan topeng? Iya. Bener. Betul, betul, Orang betul. ada sakit. Oh, anak ibu jadi lagi sakit. Iya si Mamat. Dia menonton nih. Yang dia ada menonton. tabrakan. Iya tabrakan, mana neneknya juga sakit, coba tuh. Masa di situ ada hiburan? Itu kan nggak bener namanya Pak Lurah. Coba deh dipikirin kebijaksanaan. Iya, benar juga ya. Ibu sawarain deh. Apa sekarang anak ibu belum baik, Mamat? Belum. Nah, lo masa? Jadi ibu anaknya sakit, Pak Amir lagi pesta-pesta. Iya. Tapi kalau saya hitung-hitung Pak Lurah ya, kita kan sebagai manusia tidak melarang orang hiburan. Lagi ngomong ini, lagi ngomong. Tadi kagak minta gretan. Sekarang kalau kita adain hiburan di rumah Pak Amir, sebelahnya lagi sakit, apa bedanya kalau anak kita lagi sakit di rumah tetangga ada hiburan? Nah, itu. Saya setuju banget kalau emang ini dibatalin. Iya. Lah dulu ini mah. Ini hiburan sama orang sakit apa hubungannya lain rumah lah. Deket doer. Itu kan rumahnya Amir. Mulut tadi jeblakin. Ini kan rumah saya. Nah, anak saya lagi sakit, sudah hiburan, enak-enakan. Yang sakit mah sakit tetap lah, dia mah orang pesta-pesta lah, urusan apa sama tetangga? Enggak, Pak Bodong, itu kan memang seharusnya ya. Saya kira memang itu betul juga Bu Ati. Sebab kalau yang sebelahnya sakit, sebelahnya ini lagi senang-senang kan mau nggak mau, apa enaknya? Maaf Pak Lurah, kalau hiburan ini sampai diurungin, lah rugi saya segede bagong. Lah rugi ngapa lah yang ada Pak Amir apa yang rugi? Kalau jadi nasi panjang ya udah. Iya nasi panjangnya cuma 60. Lah tapi gue manjer-manjernya orang udah habis 150. Buset, lah kalau sampai orang nggak. Kan bisa diundur waktunya nungguin anak saya baik dulu. Jadi apa sih urusan apa sih ini? Lah urusan kriaan mah diurungin. Ini Pak RT, Urusan apa sih jadi ribut begini, Kak? Jadi urusannya urusan yang ini juga masalah Pak Amir juga. Pak Amir yang mau hajat, tapi anak dia kan sebelahnya Pak Amir lagi sakit. Iya. Si Mamat itu yang tabrakan itu. Tabrakan, rupanya babak lu udah dibungkus kayak apa? Masa di Pak Amir rame-rame? Nah, sedangkan neneknya juga lagi sakit. Pak Amir rame-rame? Iya. Emang apa? Anaknya lagi sakit, Anaknya tabrakan. sakit. Mamat, tabrakan motor, 3 hari minggu. Lu mah udah ikut bae kalau dia ngomong lu mah udah nyampur aja lu. Ini ya, mengenai soal hiburan mah nggak jadi soal. Nanti jadi banyak repot emang apa? Itu kan bisa diundur. Nggak diundur kan malamnya lain. Kalau mau diundur, kalau kagak lih. Baba juga sih kalau apa-apa sok sanggup aja. Kalau gitu Pak RT, ini surat izin nggak jadi aja deh. Nah, bagaimana urusannya sih? Nggak enak. Ya, saya minta deh kebijaksanaan di sini bagaimana caranya Tapi, supaya jangan ganggu. Ini kan Pak Amir dengan dasarnya nanggap topeng ini kan dia punya kaulan. Kaulan, Ucapan, ucapan. Ucapan. Itu kan kayak kalau kayak apa-apa kan utang perkataan dia yang harus dibayar. Betul. Tapi andai kata dia diurungin nanti gimana? Nah, ini bisa Tapi kan bisa aja mundur waktunya, nungguin anak saya baik dulu. Kita kan supaya hidup bermasyarakat, Pak. Yang namanya tetangga sebelah lagi sakit, lebih baik kita batalin aja, Pak. Lu kayak bukan panjak aja lu. Bukan, Pak. Kita ini namanya hidup bermasyarakat. Iya. Kalau misalnya kita nggak bisa memberi kebijaksanaan tetangga, kebersihan. Udah lu jangan banyak dagang rambutan, udah lu. Lu bukannya dukung jadinya ya? Udah masuk, ya, Bu Eti juga namanya anaknya lagi sakit. Hiburan kita bikin siang aja. Untuk sementara ini Ibu Eti ngili. Untuk sementara pindah. Kemana gue ngilinya? Ya mesti pakai duit dong, bawa anak gue pakai kendaraan segala macam. Perlu dong ada duitnya. Anak aja. Oh iya. Jadi betul juga. Lu nggak bakal kemana-mana ngilinya balik ke rumah balik. Ya. Jadi untuk sementara Pak Amir lagi hajat. Jadi itu si Mamat itu dibawa dulu. Iya. Mau kemana Pak Lurah? Duitnya mana saya bawa si Mamat jauh-jauh. Tahu kalau Pak Bodong mau ganti kerugian saya ongkos. Saya kira yang ada. Nggak ada dari mana? Yang bertanggung jawab ini mungkin Mali sendiri nanti. Bisa diatur. Sekarang begini. Topeng terus. Mau terus. Nah, terus lah duit orang ini diambil. Untuk namanya supaya topeng jadi, ini kasih duit. Iya. Supaya terus ini. Iya, buat bawa anaknya nanti. Udah kepala Bapak punya urusan, apa aja tanganin terus, Pak. Udah telanjurin rugi, buras ya, buras nggak ya? Ya, aku sama RT nggak main. Ini mah kalau mau main. Ya istilahnya. Saya kalau kagak main malu urusan saya bisa orang kagak. Nah ini supaya nggak ada di situ, ngilik dulu umpamanya ke rumah situ. Iya, uang sakit. Iya, uang sakitnya dah. Nah minta namanya nabrak, buset. Ya terpaksa Pak Bodong kalau namanya ini nggak bisa diatur ke sana ya nggak jadi. Jadi batal. Emang udah duit sih ongkosnya lagi nih. 50 deh, mau naik taksi pulang pergi kan naik taksi kan nggak sekarang macet di jalan. 50. Nah di sini makanya jangan sok jadi mekelar begitu. Hei, mes apa nih? Terus kalau dukung mak ngangkat-ngangkat suruh gimana kayak supaya banyak panggilan. Ini masing-masing pada nyerahin ah 11.000 kok kesini. 11.000 mana cukup? Kurang. Depan Pak Lurah, depan PRT malu bu. Kan beli buburnya si Mamat. Mau nggak tuh? Enggak, tambahin lagi. Nggak jadi ya, nggak jadi. Batal. Batal. Saya nggak mau, saya nggak terima. Lah gua dikeroyok. Pokoknya saya nggak terima. Ini bakal manjirin sinden boleh lagi. Ini panggil Titin Mariama apa? Kasih. Lama amat ngitungnya. Ini 50 buat pindah selama 2 hari. Ya. Ini buat ongkos kendaraannya. Tuh 100. Ah. Ini dia nyali apa mana? Ya, kakak saya minta 50 deh, Nah. Nih. Ya, saya terima nih. Eh, bagaimana? Ntar saya tinggal anunya aja sama dia. Bisa maghrib gua ke sono ntar. Lah, ada mertua lu jadi. Makanya udah hampir-hampir jauh lu. Ya. Begitu Bu Eti ya. Jadi kalau bisa si Mamat ini kalau Pak Amir ini belum selesai jangan dibawa kembali dulu. Ya. Iya deh pokoknya beres kalau udah ada uang dengernya uang sakitnya sih. Lagi seandainya ibu kurang duit soal apa-apa ya minta kemari. Ya. Yaudah, saya permisi ya. Silakan. Pak RT. Terima kasih ya, Bapak Dage. Bahkan Pak Lurah. Apa? Kakek saya sakit gigi. Kakek saya sakit gigi. Nih, berduit lagi nih. Habisin aja semua. Bukan Pak Lurah.